Iti Cordillera sa ngagasot ket innom a lugar dito rehiyon maibilang nga high-risk areas iti panagreggaay ken panaglayus. Panagridam ibalballakad ti MGB Cordillera. Dayta ken dumapi damag iti rehiyon isang bay ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Agbalbalakad ti Mines and Geosciences Bureau kadagiti residente kin lokal gobyerno iti Cordillera nga agmonitor kadagiti high-risk communities ken mangipatumpal iti preemptive evacuations no kasapulan gapo iti posible a panagreggaay ken kinlaat a panaglayus nga itunda ti agtultuloy a panagtudtudo iti lokalidad. Kasaruno daytoy iti panangbigbig ti MGB iti 106 high-risk areas iti entero a rehiyon apakairamanan ti 50 a landslide susceptible areas iti Tabuk City, Pinokpok ken Rizal, partikular iti Liwana, 24 high-risk areas mat iti Atok, Baguio City, Bukod, Itogon, La Trinidad ken Tublay, 22 mat tinaduktalan iti Aguinaldo ken Alfonso Lista, 7 iti Paracelis Mountain Province ken 3 iti Conner, Apayao. Patapatamat ti pagasa ang mailista kin maurnong iti 50 mm saging 200 mm adanum ti tudo iti entero a Cordillera manipod August 24 aging August 31. Sigun iti pagasa. Manamnama tinapigpig sa panagbayakabak ti tudo iti Cordillera gapo iti kabambantayan ken nangato a lokasyon ti rehiyon. Kabayatan na, si Maya ati water discharge iti Upper Chico River Irrigation System, particular iti headwaters ken tributary watersheds ti Chico River kagiddan ti agtultuloy a panagtudtudo. Gapo iti dayta, may paspasigurado ti panakapadanom ti nasruk 16,500 nga hektarya ti talon para iti wet crop season. Iti baet ti simaya at water supply, maguyguy-guy dagiti manalon nga agtalinaed an naridam ken agsagana. Iti posibleng nga impact ti El Nino phenomenon, amanamnam amarikna iti maudi a quarter ti 2026 ken umuna a quarter ti 2027. As of August 12 to August 24, 2026, nasruk 76,100 na pamilya abuklan tinasruk 235,000 nga individual, iti 436 a barangay iti Abra, Baguio City, Benguet, Ifugao, Kalinga ken Mountain Province tinailista nga apektado iti nagtipon nga epekto ti enhanced southeast monsoon ken tropical cyclones Luis, Maymay ken Neneng. Sa nga pulo ket maysa a pamilya bukbuklan ti 49 nga individual tagtaltalinaed kadagiti evacuation centers. Bayat a 189 na pamilya abuklan ti nasruk 7 gasot nga individual tinagkamang iti kabagyanda. 20 katupat tinailista a totally damaged a balay bayat a 271 ti partially damage. Dimanon mat iti nasruk 62.2 million pesos ti gataad dagiti assistance a naipaay kadagiti apektado a pamilya apakairamanan dagiti food, non-food items, financial assistance ken dadumapay. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.